Aslanımcığım geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Nasıl oldu bakayım şimdi burnun? Çok rahatladım, çok Nefes- rahat nefes alıyorum. Maşallah. Hiç korktuğum gibi değilmiş. Evet. Senin burnun ucun düşüktü, onu toparladık. Evet. Hem de kesmeden, Evet. iz olmadan toparladık. Biraz ödemim var, şişliğim var ama Evet. eskisinden bayağı farklı. Çok farklı, çok rahatım. İyileşme çok süreci, iyileşme süreci nasıl oldu? rahat geçiriyorum, dikkat ediyorum önerilerinize, tavsiyelerinize. Hiçbir sıkıntı, sorun yaşamadım. Hızlı iyileştik değil mi? Gayet güzel geçiyor. Güzel. Ameliyat öncesi korkularım, tereddütlerim vardı. Hiçbirisinin gerekli olmadığını anladım. Çok rahatladım Güzel. ameliyattan sonra. Kontrolde Her şey devam harika. edeceğiz. Kontrolde devam. Tamam. Teşekkür ederiz. Ben de teşekkür ederim. Doktor Bey'i herkese öneririm. Son derece başarılı bir operasyon oldu ve çok rahat geçti. Hiç korkulacak bir şey yok. Düşünen herkese özellikle Doktor Bey'i tavsiye ederim.